құрметті Алматы қаласының тұрғындары және қала қонақтары, сіздерді күлімдеп келген көктем мерекесі қарсаңында 2 наурыз Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясының концерт залында өтетін «Гүл сыйлайық анаға» атты думанды ән кешіне шақырамыз. Қазақ эстрадасында жарқырап жүрген сері жігіттер әнмен шашу шашады. Бұл кешке қатысатындар: Жеңіс Сейдуллаұлы, Дүйсенхан Сыздықов, Болат Оразымбетов, Бүркіт, Сейфуллин Жолбарыс, Өмірқұлай Ниязов, Мұқасан Шахзадаев, Асхат Түрпеков, Серік Ибрагимов, Нұрмұхамед Жақып, Асылжан Абдулла, Кенес Әлімжан, Мұхтар Ханзада, Азия, Дервиши, Арт Классик, Экспресс ағайындылар топтары. Асланаларыңызды ән кешіне шақырып, сыйлық жасауды ұмытпаңыздар. Келіңіздер, көріңіздер. Басталуы 19:30.